Okay. All right. The finding that a species of a tiger moth can jam the sonar of the echolocating bats to avoid being eaten seemed to be the first conclusive evidence of sonar jamming in nature, said Aaron Corcoran, a biology PhD student at Wake Forest University, that lead author of the paper reporting the discovery. It demonstrates a new level of escalation in the bat moth evolutionary arm race. Before Corcoran studies, scientists were puzzled by the certain species of tiger moth made sounds. Some speculated that moth uses startle bats, and a few pointed to its potential interference with their echolocation. General consensus, however, fell with the third hypothesis. The clicks function to warn a predator not to eat the clicking prey because it is toxic, or at least pretending to be. To test these hypotheses, Corcoran and his team pitting the tiger moth, the Batholia trigona, against the big brown bat Epsiskiscus fuscus. The battle frequently fought after the sundown from the Central America to Colorado. High-speed infrared cameras and an ultrasonic microphone record the action over 9 consecutive nights. The process of elimination began in the moth clicks served. Startle previous studies suggested that the bats should become tolerant of the sound within 2 or 3 days, but that's not what we found. Corcoran explained the lack of success bats had in capturing their clicking prey, even though the last nights of the study. How about a toxic warning theory? If there's the case according to the Corcoran, bats would not find the moth palatable, or if they were indeed tasty, they would quickly learn that they have been tricked. Either ways, bats should start to ignore moth's unique ultrasound clicks. Also, bats partook readily when offered B. trigona. They lacked the ability to click, and they kept coming for more. This attraction also held true for the clicking B. trigona. The predator persisted after their prey despite overreaching them about 20% of the time. The bat actually launched 4 times. As many successful attacks against the control group of the silent moth. These findings are only consistent with the jamming hypothesis. Corcoran notes about this most distinctive evidence was in the echolocation sequences of the bats. Normally, a bat's attack starts with relatively intermittent sounds. They then increase in the frequency up to 200 cries per second, and as the bats get closer to the moth, so it knows where the moth is at the critical moment. Corcoran explained, but his research showed that as the bats were increasing their click frequency, moths turned on sound production full blast, clicking at the rates of 4,500 times a second. This furious clicking by the moth reversed the bat's pattern. The frequency of the bat sonar decreased rather than increased, and as it approached its prey, suggesting that it lost its target. The biological mechanism behind the moth defense strategy is still unclear to researchers. Most likely, moth clicks are disrupting the bat's neural processing of when echoes return. Corcoran says bats judge how far away a moth is based on the time delay between making the cry and its audible return. This blurring of the bat's vision explains maybe just enough to keep the moths safe. Okay. เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันมี three theories โอเคป่ะและหน้าที่ของเราก็คือเราก็แค่ทำความเข้าใจว่ามัน actually as มัน coming close ใช่ป่ะ moth มัน hit high frequency มันก็ไปป่วนโอเคไหมครับและนี่ก็เป็นอะไรการนั่นโอเคดูโจทย์สิมีคำศัพท์ไหนไม่รู้บ้างไหมโจทย์เนี่ยอันนี้เป็น non fiction reading ไม่มีอะไรนี่มั้ย
ไม่มีนะครับ Okay, great. So ในที่นี้มันได้ดูกัน The passage is primarily concerned with เนี่ยเป็นการ summarize ข้อมูลแล้วโอเคป่ะเราก็ต้องดูนะครับ Key takeaway summarization ในที่นี้คืออะไรโอเคเราตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกก่อนก็ได้ในที่นี้อย่างเช่นactually B C D ใกล้เคียงกันมากต้องใจเย็นๆนิดนึงเข้าใจป่ะแล้วก็ในที่นี้คือ actually A B C D มัน relevant หมดแต่การที่อันนี้วิธีที่เราจะไล่เช็คเนี่ยมันไม่เหมือนกับ summarization ซะทีเดียวเพราะว่าเนื่องจากโจทย์ A B C D choice เนี่ยมันพูดกล่าวถึงหมดเลยจริงไม่จริงใช่เนาะต้องคุมว่าเกี่ยวข้องเนื้อเรื่องใจกลางของมันคืออะไรแล้วถึงจะตอบได้อย่างแรกเลย A ไม่ใช่ถึงจะเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องของ bats ค้างคาวกินมอสแต่มันไม่ใช่ key message โอเคไหมเพราะฉะนั้น A ตัดได้โอเคแล้วเราจะตัดอะไรได้อีกพอดีต้องคราวนี้ก็ตอบได้ละ23ตอบก็จะเป็นข้อ B 1,000,000%นั่นคือ key takeaway เนาะเวลามันเริ่ม primarily concern keyword คือตรงนี้เลยเนี่ยคือเราต้องหา key takeaway message มันไม่ใช่ summarization แบบ normal ซะทีเดียวโอเคคราวนี้ number 24 มาถามเราว่า the author described alternate hypotheses of the mouse clicking sound in order to ทำไมต้องมี theory ที่3เนี่ยคือ key แล้วเห็นปะเนาะข้อ24ตรงนี้นะฮะเราก็สามารถตัดได้ก่อนนะครับอะไรที่มันไม่ใช่เนี่ยมันมีเนี่ยมา support her claim researcher need more evidence show how researcher experiment disprove all the other hypotheses signal to the reader that researcher data only one side of the debate explain multiple reason for the defense is effective ตัดได้อยู่แล้ว24ตัดไหนอันไหนได้อะชัวร์ข้อ B ดีง่ายกว่าตัดดีออก multiple reason this defense is effective มันมีแค่อันเดียวที่มัน effective จริงไม่จริงมันเป็นการเดา3แบบจริงๆมันแค่อันเดียวที่มัน effective ที่มันใช่24นะครับเราตัด D แล้วเราตัดอะไรออกได้ใช่ไหมอันนึงนะฮะเราสามารถตัด C ได้เพราะไม่มีตรงไหนเป็น one side ของ debate โอเคปะคราวนี้ก็เหลือคำตอบแล้ว A หรือ B ก็น่าจะเป็น A supported claim need more evidence มีตรงไหนอ่ะที่มันบอก need more evidence before they can draw conclusion เขาพูดถึง alternate hypotheses นะตรงนี้ A พูดว่าการอ้างของ researcher ผู้หญิงคนนั้นต้องมี more evidence ที่จะ draw conclusion ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเรามาดูตรงนี้ third hypothesis มันทดลองไปแล้วไม่ใช่หรือจริงไม่จริงเนี่ยตรงที่พี่ทำเป็นกล่องไว้อะคุณรู้อยู่แล้วใช่มันมี conclusion แล้วก็ทำ test ไปแล้วคำตอบในที่นี้นะครับข้อนี้ actually คือ B experiment อันนั้นแหละ disprove other hypotheses หมดจบข่าวโอเคปะเนาะโอเค